La e isaboe ma hatahuri no uka mai rakabubuwa, forama nene niu Yesus kokolan. Ada tungga Yesus fai telu ena, hu na de taela na naak ena bali. Boe ma Yesus nanggou na la'ana nu nina ra denae: Awa medakasia niu hatahuri no uka raia hambuk ketuk no madae dook mai ma ara rakabubua faik telu ena, losa taela na naak ena. Ma lolelenak ara boso Farireu sara ro po'o rook de boso losak aran dia nai dalak. Yesus ana nu nina ra selu rae: Papa, mamanak ia nes, ma dook kanuma nggorok mai. Ta bisa dadi ita tahaho haturi no uka talo ia. Te hu Yesus na tane sara nae: Ei roti mara hida de? Ara ra selu rae: Papa, ai ma mbedak ada roti hitua. De Yesus na denu basa hatahuri ra forangga tuk reu daer. Boe ma ana ha inala roti kahitu karara de noke makasi neu mane tua lain. Basa boe ma ana fifi ibae roti na ninik liman, de fe sara niu ana nu nina ra. Boe ma ara reu babae fe basa hatahuri ra. Ara worae na iak hida boe. De Yesus noke seluk makasi neu mane tua lain soa neu ia karara. Boe ma ana na denu ana nu nina ra reu babae fe hatahuri ra balik. Basa sara nai rarain hambu hatahuri rifun ha. Ara ra alosa rakabete. Ra abasa boe ma Yesus ana nu nina ra reu radu duru na alena nara sofe lemba neu hitu. Basa boe ma Yesus na denu basa sara Falireu sara. Neu ara Falireu sara, boe ma Yesus no ana nu nina ra hene reni ofak dale reu, foreni mamanak esa reu, nade Dalmanuta. Neu Yesus asa losa Dalmanuta, boe ma hambu hatahuri hida numa parti anggama Farisi mai ratonggoro Yesus. Ara raka seseluk dedeak ro Yesus, forai ike raka tutudakana. Ara roke Yesus rae: Papa, ma tudu tanda heran esa fo dadi niu bukti ae Papa memak hambu kuasa numa mane tua lain mai. Yesus lea hahaen denae: Mete ma au ama nene ei kokolak talona na au fale daleng. Tau hata de ei moke tanda heran. Boso talona memak hambu tanda heran. Tehu au tatau fe ei. Basa boe ma Yesus lao ela sara, de niu fono ana nuni nara hene fale ofak dale reu. Boe ma ara lao reni dano boboan seri reu. Niu Yesus asa losa dano taladan, dede ana nuni nara rasa neda sira lili reni lepangges, ara reni kada roti esa. Yesus nama nene nala ara kokolak la ene roti, boe ma ana nae: E muste besa-besa, boso tungga manek Herodes no hatahuri Farisir lelea nonore manggaraun. Sira lelea nonore manggaraun na sama leo laru taik fo hatahuri paken tao kaifu roti dadi namoo. Ana nuni nara rama nene rala Yesus kokolak talona, boe ma ara pangganana, boe ma ara rakokola aok rae: Tulasi kokolak hatana, famo te ana kokolak talona na hu ita tateni roti do. Te hu Yesus bubuluk dudu anara, de ana na fada nae: Tau hata de ei kokolak la eneu kada roti, ei tamalela au kokolan sosoan dandaan do, memak ei ute mara tarakaminak na, ei mete mita no ei mata de e heli-heli mara ena. Tehu ei tabubuluk sosoan dandaan, nok bali ei pokekar, ei mama nene mala no ei ndi do heli-heli mara. Tehu tamalela hata ei saboena, nok bali ei mbakekar, ei lili heni roti kalima karafo au fifi iba esara. De ahao hatahuri rifu kalima karara ena do, faik na ei maduduru mala roti lena nara lemba neu hida. Ara ra selu rae: Lemba neu salah hunu dua papa. Yesus na tane seluk bali nae: Ebe masa neda faik na au fifi iba e roti kahituk fo ahao hatahuri rifun kaha kararado e maduduru maralena nara lemba neu hida. Ara ra selu rae: Hitu papa. Boe ma Yesus nae: Memak tebe ei mete mita no ei mata ao heli-heli mena. Tehu hata de e beta malela au kuasang numa be mai. Basa boe ma Yesus asa laok losa ngorok Betsaida. Numana hatahuri rala oro hatahuri pokek esa nini Yesus neu. Ara roke hule neu Yesus, fonafa roe taona hai hatahuri pokek na. Boe ma Yesus to unala hatahuri na liman, denon lao nini ngorok dea neu. De ana pura ambe neu hatahuri na matan, basa boe ma ana nafa roe matan. Ana na tane nae. Talobe, o bisa mete mitayana do. Hatahuri na butik matan, fo mete kikonan, boe mana selunae. Oh, au mete ita hatahuri lao-lao. Te hunok bali au mete ita ai huk lao-lao ia. De Yesus tau seluk lima neu hatahuri na matan bali. Boe ma hatahuri na soba mete seluk, medak neu te matan hai tebe-tebe na. Hate mata kia, ana mete nita no manggaledok kena. Boe ma Yesus na denu hatahuri na fali neunga, ma ana fe nese nedak neun nae. O falimu nggaleo, tehu tungga dalak lain. Boso falimu ni Betsaida mu bali.